napalabas. Nalaos ti pungtot ni Don Esteban, idinamuan na amasikog ni Lolita anasangputan na. Kinunana nabatadon ti panangluko, wenno pan nakikamalala ti asawa na. Nupay kasta. Kinuna ni Benito, nga awan mo ti ure asino alalaki anakita da, anakarelasyon ni Lolita, kabayatan ti kawan ti Don. Nakapungtot lang ni Don Esteban, iti day tanga imbaga ni Benito. Iti papanda Don Esteban kan Benito iti away. Imbaga ni Ama Josep ti kasasad ti talon. Imbaga na amang rugi damanan nga agtalon para iti may kadwa pa nagaapit. Kalpasan dayta. Inyawis ni Don Esteban kada Ama Josep kan Benito ti ipapanda iti turod. Gaputan na patag ti pagsaritaan da. Ti may papan iti naikali agamang ti imbaga ni Don Esteban kadag iti dwa. Ket itagagayem. Adtuin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! No makita nida kayo ti sinyal na ibagbaga ti mapa, rogiyanan nida tayo tagkali. O anya, mayap nida kayo, Jose, Benito. Arreglado, senyor. Arreglado, senyor. Muy bien. Saan nagdanag nida kayo na dos? Dakkel to na party, titid ni siya kada kayo. Pagyamanan ni unay senyor. Dayjay akinabak ng tisong bati karkararag ni Amarigrigat. Ay, agpaiso ti kinuna ni Ama Josep, senyor. Ala, kasjay nga ruden titulag. Sumangat nito tayo iti bantayin don bigat. Ang uwan kayam, Josep. Senyor. Ikan ni siyak ni sika iti maysa na kabalyo. Napagsakayan ni sika iti papantay iti bantay. Ay, agpaiso, senyor. Si? Narigat met na nakasakay ni da kami kini Benito iti kabalyo. Kat magmagna ni sika. Masapol nga damot kabalyo ni sika. Agyamanak, senyor. Naimbag kaunay. Oh. Dahito iti pagsakaya makabalyo into nagpabantay tayon, Ama Josep. Uy, ay nagguwapon ti itad na akabalyo. Agyaman ka, tadda kayat ni senyor ken ka, Ama Josep. No saan lang ataga po iti amaw, may papan iti naikali agaman. Jak lamamatin nga ikan na kay iti kabalyo. Gusto ka, Benito. Ang agpaiso ka ti nga da naikali abalito. Ay, sus, agpaiso, Benito. No agpaiso, ket nakitam amismo idi naikali. Kapay nga, adi mon malagip ti eksakto na kay kalyan na. Adun, atawan tinapalabas, Benito. Ay, no siyak ti sika. Sinapol kon tinakay kalyan na. Anya? Numabirukan tayo. Siyempre, kukwa ni Senyor Esteban. Ang mga no, awan to ti ibingay na kadata. Agdwa-dwa ka ni Don Esteban. Ay, agom ni Don Esteban, Ama Josep. No saan nga agom, saan ko mga aglaplapusanan ti kinabaknang na? Ken saan kayo kumamait nga agrigrigat aman nalon? Apayakas ta ti bagbagam, Benito. Gapot hamok ti burik ni Senyor Esteban. Wala niya pa ti burik ng ibagbagam. Isopay lang ti amom. Ti amo tayo. Wen, agpaiso. Ngem aglablabesan. Naagom launay. Pedrita. Da kayo matgayam, senyor. Adda ipaaramid yo. Kasarita ni siyak ni sika. Maipapanitian niya, senyor. Tangay saanen nagsubli dagiti muchacha. Gila bandera kanti kosinera ni sikan ti sumokat. Kapilitan matakastan, senyor. Tani, jakon makaawid iji balay mi. Gapo iti kaado ti trabaho dito'y Villa.
Gracias, Pedrita. Tauray saan ay mandar ni siya, ti panagtalinaed ni si Garito Villa. Kat saanen na agawin ni Sika. Makitak met, kasapulan nyo ti agasikaso kadagiti kasapulan nyo, senyor. Saan na madanagan ni Sika, Pedrita? At daumento ni Sika. Doblyan ni siya ti sweldo ni Sika, nakadkadwa ni Benito, na agtrabaho ni Villa. Agyamanak, senyor. Bayan nyo, aramidag ti amin a trabaho. Kabailag ti trabaho dagi jay dua a muchacha api manaw. Gracias, Pedrita. Ulitin ni siya. Madoble ti sweldo ni Sika. Kastamat ti sweldo ni Benito na esposo ni Sika. Agyamanak unay, senyor. Maragsakan lakid din ni Benito, no ibagak dayta nga imbagayo, senyor. Nukasta, agyan kamutten dito Villa, Pedrita. Kapilitan, Benito. Sabagay, adamot basit akas la balay ko di talikodan ti Villa. Ken awan metlat ka balaytan, adamot ijay syudad dagiti anak ta. Wen nga rod. Dagi jay man lataraken ko ababoy ti problema. Ila ko mun dagi jay baboy mo. Babasit da pa'y mat. Kahit kasano nga roden, kumutong dalaeng no di mon to maisapar ti mapan mangpakan kadakwada. Kasaritak ni senyor para iti dayta. Alah, makamu ka, Pedrita. Total, si kamot ti agtrabaho. Iso akita no kabaalam wenno saan. Ila ko laengan ni Sika dagiti taraken ni dakayo iti balayo. Kasta ti kuna ni Benito, senyor. Kayat ni siya, naagtalinaeden ni dakayo iti esposo ni Sika dito Villa. Kayat ni siya, nabantayan ni Sika ni Lolita. Apay, senyor. Kagura ni siya, ti traidor na esposa. Senyor. La traidora! Saan laki din na siya ti padre ti si Cogniso? At nakamalala ni Lolita. Senyor. Saan ka kumang agungat? Ngam, amang ano nagriro kayo? Manipod na pan kayo ija Espanya. Saan ang nagpaspasyar ni Senyorita Lolita? Uray na panla ko maijay kasa ni mamangnak at saan anapan ijay? Ni Senyora Agosta ti masansan apo masyar ditoy. Makitan to no ipasngay ni Iso ti sikugna. Makitan to. Senyor. Ala, ngalpasan ti saritan. Alaen ni Sika dagiti amin nagargarat ni dakayo iti balayo. Agian ni dakayo iti basit na kasa ni Benito di talikod. Unak tumay tagas talangan ti aramidam bakag. Benito, anya ti makunam ita, tadito'y tangagyan. Anya ko matimakunak. Nagasat tangata ta makipagnaagtan dito'y. Masiguradok asaan tan nga agbisin akas kadagiti pada ta makipagnanaod dito'y Hacienda Gabriel. Ay, datan ti kagasatan kadagiti amin na makipagnana dito Hacienda Gabriel, bakit? Talaga Sigud mat makitaltalon talaang dito'y Hacienda Gabriel. Ngam napagasatan ta, si katinapili idi ni Senyor Esteban nga agbalin akatalak dito'y Villa. Hardinero aklang idi, bakit? Nang rugi ka akas hardinero laeng. Sang kabasit asweldo ti inananusam iti. Agingga anakita ni Senyor ti kinagaget ko. Isu nga idinatayen da di katalak na aparaaywan kadagiti pagaayat na unay akabalyo, siyakon ti imbaga na sumukat. Di makal ti sweldom. Kan talkan nakapayan ni Senyor. Kaslasak tibos dito inuawan ni Senyor. Wan nga rod. Iso saya atom ti trabaho, Benito. Ay, saan nanaskan nga ibagam ti kasta, Pedrita? Benito. Amok ter aramidak. Sikakit di ati agtrabaho an nasayat. Tapno ited namat tinaan-anay apa nagtalagnakan ka. Manang Pedrita, Apay, senyorita.
Nakapsutak. Mabalin akadwaan na kamapan ijaayan ni Julia amidway. Wana. Isungarod a binilinak ni senyor a makipagnaad ditoy. Tasyak ti mangkitakan ka. Ha? Imbaga na ti kasta? Wan. Isuan na patag ka kan senyor. Saan na nga akwan nga iso ti amatay si Kuko? Kun kunanala dayta. Patyanak. Maawat ng tumatla ti kinapod mo. Diyak mo, manang. Ala, di ka na agpanunod iti mati. Saan akong anapatag iti asawa? Di mo panunutan ti kasta. Ala, agrubot ka nga rutan, tainak mo tin agsukat. Sige. Urayin kan tulangan mi dito'y sana. Wana, sige. Inak iti kalapaw mi kan binito di talikod. Urayan naktulatan. Nasayaat. Muy bien, Pedrita. Kaduam. Agluslus siyaw manin ni senyorita. Saanan na iti midwife ti papanan ni da kayo. Mapan ni da kayo ijay klinika ni Doktora Sandoval. O sige, ibagak dayta, senyor. Talaga nakapsutak. Kasto'y siguro ti agbalin nga ina. Talaga akasta, senyorita. Aglabas tumatla dayta. Sapay la kumaa. Wan, bunga la ti panaginaw mo dayta. Sumaya at tumatla ti riknam. Inton agliman abulan ta sikog mo. Naragsakak tadanton anak ko. Ngam naragragsakak pa'y kumano di taltalikodan ni Esteban. Ay na, anos laang senyorita. Agbaliw to ti trato na kan ka inton makita nan ti anak yo. Nga ta? Wan, namnamaak dayta. Siyempre, no karuprupan nanto ti anak yo. Pulos adinan mapaglibakan. Sapay ko mga rod. Taiso ti karuprupan to to'y anak ko. Dayta ti kanayon adawatem iti Diyos no agkararag ka. Ikararag mo, asapay kuma, tani senyor ti umalaan na. Ne, asidag tayon iti pueblo. Ama Guryo, idiritso na kami iti sentro. Oh, nakaruar kayo ni iti kwadra, stalyon, brutos. Agpada kayo agwapo. Ta sino katakpay dagiti sapatos yo. Si kalaunay, istalyon. Maibagay kalaunay asakayan ni senyor. Orayin tayo labit ni senyor Dito! Ay, Nakasaganan dagiti kabalyo? ariglado dan, senyor. Mapantayo ka din, senyor? Si! Oh, istalyon! Kumusta ni Sikan? Nagwapo latan ni stalyon, senyor. Kasmetlah kada kayo nga amo na, Pasablog daytan, Benito. Ay, sana pa sa vlog. Taagpaiso, ti ibagbagak, senyor. Agpaiso launay. Bueno. Hop. Sakayan mo ni Sikan ni Brutus, Benito. Ariglado, senyor. Hop. Vamos! Hey! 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 Ha! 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 Dagasan na si Kani Ama Usep Benito. Agurin ni siya kaya turot. Well, senyor! Yeah! Yeah! Nagasatakmat ama ko na. Ay, agasam.
Balin padawatan ni Senyor Esteban to'y may sa kabalyo na kaniyak. Yahoo! Tapno adalangot pagsakayak no mapan kami ti bantay. Isu panaganak mo't. Nya ay at ipanagan hukan ka. Sika kabalyo. Sanda Senyor Esteban. Dagasandak matan. Di ka agariwawa. Ay, ni Benito tiyag turong bitoy. Ayan mata ni Senyor Esteban. Detan. Hey, siksikanat, Benito! Nakasagana kan, Ama Josep. Saklatin ang dagaskan kan. Agur-uray ni Senyor Ijay Turon. Ay, kastaya! Ay, sa kayak na rin ti kabalyo ka, tama panton! Wana, Oops! Hey! sumaruno ka kanya. Sige! Sumaruno ako tin. Hey! Agasam! May palagi pelakit nurut kanya idi ang kabanwaga. Naglanyak na kabalyo idi. Isa may pakat kuman itantikin na lain ko. At balitok pati sa pulamin. Masarakan nga ta dadon Esteban tinay kalya kinabaknang. Udno nga tamot nga danay kalya kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!